Haꞈ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 15 nyi, shiˉ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaꞈ mi taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 3 te leh 6 awˬ hk'aw lo, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ yawˇ awˬ pa ve hkui ha htaꞈ g'aꞈ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ te ve hk'e yawˇ maˇ te. G'uiˬsha lehˬ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ gawˬ leh uˉ peunˍ tcuh leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ yuˬ laˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ paw sha la leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kawꞈ taˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi, yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai taˉ ve yoˬ. Awˬ naw ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hawˉ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve awˬ Daˍviˆ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ naw ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ heˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ hk'e te uˉ peunˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇbaˍ uˉ peunˍ ve aꞈ taˍ leh, Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ ve awˬ co-e k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Yawˇbaˍ peuˬ k'o Aˍbiˇyaˆ, Aˍbiˇyaˆ peuˬ k'o Aˍsaˆ, Aˍsaˆ peuˬ k'o Yawˇshaˍhpaˆ, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ pa hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ gawˬ lehˬ mvuhˇmiˬ ve hpehꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ geh lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ca yuˬ la tcuh, ca yuˬ k'oˍ la tcuh piˇ lawˬ leh, Yawˇshaˍhpaˆ paw sha la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ biˇ la ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi aꞈ g'aw k'o, chi sehˉ tiˉ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yawˇshaˍhpaˆ te ve uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ shehˆ hk'aˇ pehˬ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hk'aˇ lehˬ, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ yawˇ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ venˇ teˇ venˇ le le lo yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ ka naˉ 17 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ uˉ peunˍ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve a maꞈ lonˉ Beˍheˍlaˆ, Awˇbaˍdiˆ, Zaˍhkaˍriˆ, Naˍtaˍneˍlaˆ leh Miˉhkaˍyaˆ hui htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi ti k'ai tcuh leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca maˍ piˇ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ ca maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, shawˍ lawˇ hehˇ ve, maˇ k'oˆ k'o, စည်းလုံးရေး k'ai ve organization te ve, organize te ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ ve, yawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve awˬ lawn k'o, awˬ hk'oˆ te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ yawˇ hk'a zehˇ yawˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a zehˇ k'ai tcuh ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, K'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa leh yaˇ, awˬ pa Yaˇ hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ 28, 19 leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui g'a k'ai, chehˇ ve teˇ taˇ te hk'a zehˇ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a zehˇ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ hk'a zehˇ, chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ loˍ ve, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ naˉ lo teˇ aˉ hk'awꞈ teˇ taˇ chehˇ ciˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw hk'a gaˬ teˇ yehˬ le le lo gaˬ tuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˉ naˉ lo mui taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ k'ai k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ lehˬ k'ai k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, Yawˇshaˍhpaˆ yawˇ awˬ to kaꞈ k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ taˍ te ve yoˬ k'oˆ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ k'ai ve hk'a shuˍ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍlehˍ ka naˉ ve 17 ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ yuˬ veu leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te lo ca g'aw maˍ piˇ ve yoˬ ce. Oˇ k'o, choˬ kaˬ lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ k'o ngaˇ g'aˇ k'ai taˍ ve, a maꞈ lonˉ ngaˇ g'aˇ k'o yawˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ, awˬ hkawnˍ teˇ hpaˍ keu ve awˬ liˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a te tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve a maꞈ lonˉ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ maˍ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Leˍviˆ chaw 12 g'aˇ k'ai taˍ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Mvuhˇ liˇ miˬ liˇ hk'a peu-eˬ na g'a leh shiˍ ve maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ, bon liˇ shiˉ liˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ bon liˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chaw ve pa taw, mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la le k'o, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca yaꞈ maˇ haˆ ceh. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍlehˍ ka naˉ ve 17 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ maˇ ca te haˆ. Law k'o, mvuhˇ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ liˇ miˬ liˇ hk'a leh shiˍ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon liˇ shiˉ liˇ kaꞈ hk'a leh shiˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ shiˍ tuˬ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon liˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ tuˬ, Liꞈ hpu maˍ ve Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ henˇ ve k'oˆ ve chi te htaˇ, g'uiˬ liˇ shaˍ liˇ htaꞈ leuˉ leh shiˍ maˇ la ve k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍlehˍ ka naˉ ve 20 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la te ve teˇ naˇ, Yawˇshaˍhpaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Maꞈ chi ve awˬ nawˬ hui bawˆ tuˬ ve maꞈ maˇ heˆ, ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ leh yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo k'ai ve veuꞈ k'aˇ hk'e te veuꞈ leh, behˬ ma meuˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh leh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh leh k'ai ve kuˬ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw lehˬ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ ca ga la ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma laˬ awˬ lawn hk'e le te naˍ paw htaꞈ kaˇ yaꞈ piˇ lawꞈ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ nyi yaꞈ nyi cha peuˬ leh yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ peuˬ ve pa taw, maꞈ bawˆ ve yawˇ hui shonˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ maˇ g'a bawˆ bawˆ e te leh g'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Beˍraˍkaˍ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shehˆ nyi ca g'awˆ yuˬ ve ceˇ. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te piˇ G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ ve Yawˇshaˍhpaˆ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ naˇ kawˆ jaˇ ve pa taw ca bawˆ la maˇ haˆ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yawˇshaˍhpaˆ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ paw sha la ve, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laꞈ shawˍ yuˬ la ve pa taw leuˉ leh paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la ve, chi ve hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le tehꞈ k'o, Yawˇshaˍhpaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ ca tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ te leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ shiˍ tcuh ve, bon liˇ shiˉ liˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aw maˍ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ bon liˇ shiˉ liˇ shiˍ ve, mvuhˇ liˇ miˬ liˇ shiˍ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, mvuhˇmiˬ chi leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuˬ leh, gu hk'ehꞈ taˆ ve hk'a shuˍ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la mvuh la daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htuˬ tuˬ taˇ dawˇ nyi le, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˆ a tuˬ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ hk'e le hawˉ yehˬ hk'aw lo taˍ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ shiˍ tuˬ g'a maˍ piˇ ve hk'e le, bon liˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ shiˍ tuˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ paˍ sheˆ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ teh a leh, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, bon htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law. Bon ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve ceh tiˉ shiˍ leh a shaꞈ hu, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ. A shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ g'a maˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ kaꞈ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ hk'e te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ uiˍ la k'o, bon hpawˇ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Bon hpawˇ ceh tiˉ uiˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ leh bon hpawˇ g'aˇ nuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ co ha hpawˇ kaꞈ teˇ geh uiˍ la tuˬ awˬ pon, uiˍ la ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ maw teˇ pawˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ chi canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve naˍ paw hk'aw lo mvuhˇ htehˆ hkawˇ hk'e le naˍ paw tcuhˉ to zuhˇ k'ai piˇ lawˬ ve, mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ maˇ mawˬ mawˬ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, maˇ maw teˇ pawˆ maˇ maw teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh hkawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, bvuhˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, awˬ nu awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ceh tiˉ taˇ chehˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ lo kaꞈ ngaˬ hui tawˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ceh tiˉ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo gaˬ e leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ zuhˇ k'ai ve law. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ceh tiˉ taˇ chehˇ, awˬ baˬ lo kaꞈ k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ g'a uˉ peunˍ g'a ve hk'a shuˍ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ cawˬ la ve, yawˇ maˇ ca ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, naˍ baꞈ teˇ shu aꞈ kehˉ ceˇ ceuˬ le uiˍ la mvuh la jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ president သမ္မတ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ Liˍkonˍ ve awˬ co-e htaˇ lehˬ, အဂေါဝိထ le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˆ keu ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'aꞈ nyi htaˇ, a shuˍ teˇ paˉ chi awˬ 17, 18 yaꞈ suh hk'e htaˇ chi ca k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, bon yehˬ ve k'aw jaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhˬ chehˇ ve law ceˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a biˇ k'ai leh bon lawˬ ve pa taw mvuhˇmiˬ uiˍ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh, bon yehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ k'awˇ le hpehꞈ k'ai ve pa taw, bon yehˬ htaꞈ g'a hoˆ ve, bon yehˬ htaꞈ g'a ngaˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chi lehˬ, ce k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la tuˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, luˬ k'ai shonˇ k'ai ce k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'o, ngaˬ hui htawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ uiˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a lehˬ zuhꞈ taˇ g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a nawˇ la ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve Yoˇshaˍhpaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ bon lawˬ ve, Sunday school henˇ ve, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na heuˆ na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ, bon yehˬ teˇ maˬ le le, online teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw chehˇ ha cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw htaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ maˇ maˇ gaˬ la tcuh laˇ-oˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'a gaˇ tuˬ awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.